ako ovu pjesmu posluša učiteljica? Ja volim kad si tu, kad si pomalo luda. Ja volim kad si sa mnom predugo budna. Ajmo vidjeti koje sve lekcije možemo iz nje izvući. Ali jako jak, uvijek malo pretjeram. Ok, treba biti samosvjestan, treba promišljati o sebi, o svom ponašanju i što bismo eventualno trebali promijeniti. Ovdje naravno mislim na eventualnu promjenu nekih loših navika, nezdravih navika i svega čime štetimo sebi i drugima. A pošaljem ti poruku pred mrak i javiš mi se tek kad svane dan. Ok, uči nas strpljenju. Treba poštovati tuđe vrijeme i znati pričekati. Ne može sve biti odmah i sad. Ja volim kad si tu, kad si pomalo luda. Ja volim kad si sa mnom predugo budna. Ovo je idealno za kreativno izražavanje. Pretvorite ovaj dio pjesme u igru. Neka dijete samo pokuša dopuniti rečenicu ja volim kad i možda saznate nešto novo. Cijelog sebe dam, a ti ni da me pogledaš. Ovo je gadno. Dijete će nekada davati stvarno sve od sebe i puno truda će uložiti u nešto iz čega neće puno dobiti. Neće dobiti peticu za koju je toliko učilo, neće dobiti igračku za koju je toliko puta pitalo, ali život je takav. Ovdje je važno da se svaki veliki trud svakako nagradi u nekom obliku, da im pomognemo održati motivaciju, volju i da ne odustanu. Prati Školska posla za još školskih tema.